Hai, jotono lama sugo ani tinini blog talgoi ingke no ani themel title nugui sikna ingke ani tinini blog osolongna thangya ingke chung tabo nukholai college thangna bagui ingke chini exam bwla ingke college o pai sinai ingke tabo khe chung ara aphakya naising tongo ingke bwkha phaiyago bini kisa bara alka hingklaiba ingke bo naising hingke naisinglaijak ingke chungke tini bha aswk haisung thanglai ingke tini bha thanglaisi no last ba ara malaigla hingke time bo ekdom sorong tongkha chini radio mani bwkisalo rongjak hingke ba time exam time hingke 10 ta ni somoi hingke tabuk ekdom thanglai kok salai minlaioi hingke ang muyur khairokha hingke 3 bochor college brai khe paithakha kunu se palmanya hingke paiya phuklaibai paisinani tongna muchungya hayung thango bara rogo hingke to paina naibra ekdom brai se paithakha swrungya hai tonglaio chung ekdom hingke kha baksa kosto hai ari khe bo hingke tabuk college o pailai sina hingke jani ja kebo porainai kebo kaijak thangnai jani jani lama hingke ang khe tongma khajak sia kukhunu hingke tabuk thanglai tonglai satung lai satung bo kiring kiring taino 10 ta songdoro bosi sajogo watui phaigo sabo tongo bahai tongkha hingke chung to hingde college o phaisukpaikha hingke tabuk khai de phainai bo phailaijak hingke chung thanglai gana hingke yang college rok naide ekdom swnai tonglaio agi naikhe agi rok to obo snajia hingke tabuk to aro snai tonglai katal nok rok hingke chung to exam rwraikhana hingke exam rwmani pore nobai malainai hingke to chung thangrana bwsing to mobile rok elor kwrwi hingke finally exam pai kaham pana hamya paigraka jefo jekok paigui tabuk chung bakholaigi photo rok kaham kheno bujalainani hingke bwrwi rok to hingke ba bisi photo bujalaio chwla pungto bwrwi pungto college o painai hingklaiba hingke photo rok kaham kheno bujalaina hingoi chung to bakhol naising tonglaijak aphaklau no hingke bo khai bo paiyako bo naisingdi hingklaiba hingke beg rok ekdom brum brum bazar haino tongkha bani beg rok pack rwjak se tongha bungtha hingke chung tabo photo rok bujalaina hingke yang nim tola paijak mane buphang tola nobar sip hingke chingke camera man se kwrwi jani ja biji photo bujalainani jepho aro chana bunai je kwrwi chung bwrui selfie senai ma tongha jefo kainui hingke yang nobar sip hingke tongtok tok hingke aswk no wngsinani blog hingke bye bye next borok malai sinai.